Chaque femme qui sortait avec moi trouvait son véritable amour dès le lendemain. Toutes les femmes voulaient sortir avec moi. Et moi, je me laissais emporter par ce bonheur. Je sortais chaque jour avec une femme différente. J'utilisais même cette rumeur pour gagner de l'argent. Jusqu'à ce jour-là, au mariage de mon ex-petite amie, elle m'a remercié d'avoir aidé à trouver son véritable amour. Tous les regards se sont tournés vers moi. C'est alors que j'ai remarqué une jeune femme, Lisa. Elle était exactement la femme de mes rêves. Très vite, nous nous sommes mis ensemble. Mais je n'osais pas sortir avec elle. J'avais peur que la rumeur se réalise et de la perdre. Pourtant, Lisa a pris l'initiative de m'inviter à sortir. Je n'ai pas pu résister à la tentation. C'est à ce moment-là que mon meilleur ami m'a appelé pour me dire que toutes mes ex-petites amies étaient mariées. Cette rumeur était donc vraie. J'ai été terrifié et je me suis enfui. Le lendemain, j'ai trouvé une fille pesant plusieurs centaines de kilos. Je comptais me servir d'elle pour briser la rumeur. Après notre rendez-vous, je me suis lavé frénétiquement et j'ai demandé à mon ami de surveiller cette fille. Un demi-mois s'est écoulé et elle n'avait toujours pas trouvé le grand amour. Excité, je suis allé retrouver Lisa, mais quand je me suis réveillé, j'ai appris que cette fille allait bientôt se marier. Je suis resté complètement stupéfait. Pour garder Lisa auprès de moi, j'ai préparé un petit déjeuner somptueux et envoyé des dizaines de bouquets à son bureau. Lorsqu'elle a ouvert son casier, il était rempli de ballons en forme de cœur. J'ai même enfilé un costume de pingouin, rien que pour la faire rire. Mais Lisa n'était pas heureuse du tout. Elle semblait au contraire très gênée. Alors, après son travail, j'ai recouvert sa voiture de cœur. Quand elle a ouvert la portière, j'ai surgi pour lui présenter mes excuses. Mais elle s'est mise encore plus en colère. Le lendemain, je tenais une bague, prêt à la demander en mariage, quand j'ai vu Lisa très proche d'un autre homme. J'ai explosé de rage et je me suis battu avec lui. Lisa était furieuse et elle a rompu avec moi. Je suis resté seul sous la pluie, complètement désespéré. Soudain, une bouteille est tombée devant moi. Je me suis souvenu du jeu de la bouteille de mon enfance. Les enfants faisaient tourner une bouteille et la personne désignée par le goulot devait passer du temps seul avec l'autre. À cette époque, j'étais amoureux d'une fille blonde. Mais lorsque la bouteille s'est arrêtée, elle a pointé la petite sorcière à côté d'elle. Cette petite sorcière m'aimait depuis longtemps. À peine entrée dans le placard, elle voulait déjà jouer à un jeu amoureux avec moi. Mais j'ai ouvert la porte et je me suis enfui, furieuse. La petite sorcière m'a jeté une malédiction. Dès qu'une fille sera avec toi, elle trouvera aussitôt son véritable amour. Après avoir prononcé ces mots, elle m'a arraché une mèche de cheveux, puis est partie. J'ai retrouvé la petite sorcière de l'époque. Aujourd'hui, elle était mariée, élégante et pleine d'assurance. Après avoir entendu pourquoi j'étais venu, elle a souri en disant que ce n'était qu'une plaisanterie. J'ai enfin compris que ce n'était pas la malédiction qui m'avait fait perdre Lisa, mais mon comportement obsessionnel qui l'avait blessée. Pour réparer mes erreurs, j'ai contacté l'idole préférée de Lisa, l'expert des pingouins Brian. J'ai organisé leur rencontre. En les voyant discuter avec autant de joie, je n'ai pu que leur souhaiter le meilleur en silence. Mais ce jour-là, un ami m'a annoncé que Lisa partait en Antarctique avec Brian. J'ai bondi de mon siège et foncé vers l'aéroport. J'ai finalement réussi à la retrouver et je lui ai tout expliqué. Lisa m'a alors présenté quelqu'un. Cette personne était la femme de Brian et Lisa était toujours à moi. J'ai sorti ma bague de fiançailles et j'ai demandé Lisa en mariage. Elle était profondément émue et a accepté ma demande. Ce que j'ignorais, c'est qu'après mes sincères excuses à la petite sorcière, elle avait sorti sa boîte magique et levé la malédiction amoureuse qu'elle m'avait autrefois lancée.